Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores. Wangalizi watukufu, mrudungao harumwa ye TJ Live, na zila mbawa ikao si udjo uka pvadzima rieneze mapicha yanu harumwa ye dunia kamili. Leo ruono mbapvi, ridje rihadisi mbapvi, sha kabla ngaridjo urenge shabaha shinu, rirenge fursa inu, ripvehe omhono wa tanga usoni mweze famille za mze wahatru, mbaba yahatru, mze Adamu wa ho mdjini Maweni ya Itsandraya ikao hende na uripva dingo ye makati yanu, rangu usiku wa djana, samahani. Romba wo Mngu rimdjihe wo usiku wa leo, harumwa nusa yane. Yapvo ndo urenge shabaha shinu ripvehe omhono wa tanga hosoni mweze ahali zahahe, neze famille zahahe, ikao ngamdjuwao ya ukana mze Adamu haka mengoni no wandzani wahuu wahe matangazo, haswa nde Chaîne Libre des Comores, ikao mka humono haka urongoleya haku harumwa ye page. Sha kabla pvanu, tsikandza ndrenge shabaha shinu ritalazuzi mbapvi ya actualité, hapvo yakaya ho mwisoni hunu, ngariwonao hama ngapvo iduku shindji hosoni mwa wandru wa siasa, tsi nda wanu waungao mhono ezi ya Raisi Azali, tsi nda wanu waremao ezi yahahe. Sha mndru nguono hama ngapvo iduku shindji, na ribakishiwa na ntsihu 30 pvanu takriban, na si undjia harumwa nyitsaguzi za mawakala na mamera wahe mabavu yahatru. Mndru nguono hama ze kote zo mbili haina wandru ngwaona uhara ya ukurubia ye maraya, hapvo yakaya makati rala nayo hudja, pvaendelea nyitsaguzi pvanu harumwa ye ntsi yahatru. Ze nyitsaguzi izo baadhwi wamba ya ukana wapvohwa, djapvo yaka baadhwi wamba ya ukana zila voti riri rimshindini. Sha ibakisha ridjuzise baadhwi ya masuala holiho nde makati yanu. Eba stratégie hindrini ya lazimu ike ibaliwa no wandru wa siasa, stratégie hindrini ya lazimu ike ibaliwa no wandru ikao ngwaungao mhono ze fikira za Raisi Azali, washinde wawane harumwa ye mbwana ya nyumeni inu ikao ndo rilindao omwezi wa janvier. Sha rendo wangalia harumwa izo, pvwehantsi wa sirikali ya nyumeni, ikao ye sirikali iyo haina mndru ngudjiswe matso yangalia na udjuzisa masuala, eba hakika owandru wanu wadjo ushinda wadjibu yala mahutajio walindwao nayo hosoni mwe maraya. Almuradi, mndru nguono hama ngapvo silence haku, haku, haku hosoni mwa wandru wanu, djapvo yakaya wendji mmono harumwa izo ya ukaya baadhwi yahe maraya wakahonesa ya ukana owandru wanu kwana ushinda wabelilie Raisi Azali pvahindru harumwa ze nyitsaguzi zidjao. Na harumwa izo baadhwi yahao ngwaonesao ya ukaya ngedjabidi ike wandru wanu, pvahanu rawaswili pvanu wabadiliwa, mana baadhwi yahao ngwaonesao ya ukana mwandru kwado badili ekipu ikao ngendao yashinde au ekipu ikao ngeshindao. Na holiho nde zarifushiya ho mwisoni hunu, mndru nguono hama idjo mkinishiha iho rendao, pvafanyishihe mabadiliho mendji harumwa ye sirikali inu, haswa harumwa ze idara mbali na mbali. Sha mndru nguono hama eba undo wakati ya ubadili wandru wao, ha wakati ikao ngarendao harumwa voti pvanu na mezi mili. Izo mengoni ne masuala ikao ngaridjuzisao ho mwisoni hunu, holiho nde hawa ya siasa ivumiao ye ntsi yahatru ho mwisoni hunu, hawa ya siasa ikao ngarambao ha ukana ambe ndiyo harumwa iduku shindji, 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 e makati rilo nayo yanu. Rendo renga mfano mdzima, mfano harumwa e Bambao, rendo angalia e Bambao, harumwa upande wahe sirikali ikao ngerirumao leo, eka hwamba nde Bambao, yapvo hwamba shehani, sha rendo angalia makati yanu ye pouvoir ya Azali ani SRC, ezitswa daho wakanazo harumwa ye Bambao, ezindji harumwao, wapvulwa ezitswa kwawatsi ngawona ye sirikali ni yaani watolwa harumwa e pouvoir yenu. Sha mndru yendo angalia mndru nguhundru mashababi ikao ngwao harumwa yezi inu, wahe le bavu la Bambao ikao, mndru nguono hama mashababi yao bavu yahao ngwaona dhwamana harumwa ze idara mbali na mbali. Sha ezarifushiya ho mwisoni hunu, mndru nguono hama ngapvo mbiyo zendwao ya ukana, wandru wanu wabadiliwa. Eba idja wakati ya ukana kweli, Raisi Azali, ubadili wandru wahaho wanu ha wakati ikao maudu ngarendao harumwa voti. Ngam amini ya ukana, idjo mkinishiha, haina namna idjo ka ufanyishihe makati yanu, eka itsoka mbadili wandru e makati yanu, yapvo ngamwendao mwadjikiye e mau matsoni. Rendo angalia upande wahe opposition, ikao e opposition inu mndru ngudjo amba mbese kayitsi. Mana riono, o makati ralawa nayo hudja, mndru hama Razida hadjitamka, haonesa, ha usoni ya ukaya, yeye nguparo wananya wadje wende harumwa ze élection izo. Sha wono wananya baadhwi yahao ngwawo idukuni, kwatsurongowa. Yapvo, mndru katsudjuwa pvamba, e pvanu ngwa préparer o stratégie ya ukaya washinde wawane na Raisi Azali harumwa ze nyitsaguzi zahe mawakala zidjao izo, au pvanu wafanyao zila wadingo ufanya, wambe kwatsuhenda. No apvo e safara leo inu, eka wamba kwatsuhenda, ngarudjuwa ukana Raisi Azali daena wandru wahahe wadjo usasanya wende. Yayo mengoni ne masuala ikao ngaridjuzisao e makati ya mwiso yanu harumwa ye ntsi yahatru. Bayi kwa hunu rendo wangalia, wanantsi wakaziha nyora, hapvo yakaye makati yanu, e mwengefu wa ntsohole nge hama dhahabu, bayi kwa hunu juzi idja, sha hakika wa maraiya ngwawanao haku, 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 hasibabu nde ntsohole iyo. Erendo wangalia harumwa ye ntsi, wadjau, mndru nguono ya ukana wo mwenje, kotsushinda uka stable harumwa ye ntsi, mabavu mendji, kwatsuhundra mwenje, itsongeza maraiya wendji apvaha ze ankili zahao, kwatsufikiri siasa, sha ze ankili zahao, ngwafikiriyo e maesha yahao ya haina usiku. Eba yapvo, nyi wandru wa siasa ikao, ngamshangirao ezi inu, nganyina ndzia za uka mshinde mpvire, mwaswili, harumwa ye midji yahatru, no mdafiyo siasa leo almuradi, muwono hama ze ndrongoo izo kazitsi nyangu, sha izo ridjo hamba, mana wo imna mukhtaswar, rakandza rimunishiyeni ye, izo ridjo hamba ndo ukana, e makati rilo nayo yanu, antsi makati ya uka, Raisi Azali opvahanu rawaswili pvanu, ubadili wandru ikao, ndo ulonda wenao, awe yakaya, amdjuwa ukana, haina bavu ikao, ngwaona wana wahao, wadjo utolewa we makati yanu, iyapvo déjà ngamwendao, mwadjitiye e maya, ho matsoni, nyi wandru ikao, ngamshangirao ezi. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wahe TJ Live, rikandza rimunisheni ya ukana e makati ya mwiso yanu mndru nguono hama ngapvo iduku mkama, au wandru washangirao yezi, au wandru walio kinyume ne yezi, wasisi e madji ho mbani, kwatsurongowa, mndru ngudjuziso, eba pvanu wandru wanu ngwafikiro hindri, na tsi hale yapvo ngarendao harumwa nyitsaguzi za mawakala na mamera wahe mabavu mbali na mbali yahatru. Yapvo izo ridjo mwambiani, o imna mukhtaswari mtiti rakandza rimnikeni, rimunisheni ya ukana, ye hawa, unu masiwani makati rilo nayo yanu, ye hawa ya siasa ikao, ngevumiao ye ntsi ye makati ya mwiso yanu, mndru nguono hama wandru wa siasa waruwa, mndru katsudjuwa, e pvanu ezidjiriyo harumwa ye ntsi, ezatsongeza wandru wanu wasiha ziduku, au pvanu nda zila ndrongoo wizo ikao wawonizo. Mana si uona, harumwa ze nyitsaguzi mbali na mbali zapvira harumwa ye ntsi inu, eka riwaswili makati hama nda yanu, wandru kwarizwa hwishiya, wandru kwarizwa ulala, hotsokana wapvira wefanya pré-campagne, au pvanu e sirikali mfano, wesa ngwadjinikao furswa, au ngwadjinikao pouvoir ya ukana, ze nyitsaguzi za mawakala zidjao izo, ngwadjo uzirenga, na nyi ngaridjo mwambiani, kabla ya pvanu, rika riparwa harumwa l'hôtel, harumwa le bavu la Mitsamihuli, no wandru washangiriyao le pari ya Mzimba, waonesa ya ukana wowo ngwadjo henda harumwa ze voti zidjao izo, na wo ngwadjitayarishao wapvehe mawakala harumwa ye mabavu mbali na mbali yahe ye ntsi. Nyumeni pvanu, rika riparwa wadjau ni parti ya saya ya nyumeni ikao, waonesa pvao ya ukana, wadjipangao, wadje wapvehe mawakala wahao, harumwa ye mabavu ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja. Izo pia ngaridjuzisao masuala. Ehe, e sirikali, e stratégie walo nayo hindrini, ili wadje wawane no wandru wanu ikao, haina mndru ngutsodjusha she hitswa, yaonesa ya ukana ezi voti zidjao izo, kopvopvira, e sirikali na wadjipange, haina mpango wadjoka udjipanga, sha ze voti zidjao izo, karina ukubali, warishinde. Ehe, eba e stratégie ikao ngiyo ne sirikali ye makati yanu, apvo yakaya, karitsushindo ona mba ndrongoo harumwao, wadaza, mkatsuyelewa, Eba pvanu ngwaona stratégie hindri ni holiho nde ze voti zidjao. Almuradi, holiho nde mna fatra ya baki wo ikao ngarudjo subutu rambe ntsihu mengo mirandaru, eza baki neze itsaguzi zidjao, ngarudjo subutu rambe ya ukana, kapvatsi pvwa mzaha, eke sirikali mbenye pvanu. Eke sirikali mbenye pvanu, wendo hamba ngamwandzao, mdungu yezi la décret za haina usiku zidungo uroha ya ukana ngambadiliyo wandru, idjo mkinishiha o wandru wao, we wabadili, mdjire mau matsoni, haukana, edjo badili wapvaha, yapvo namdjo ukana, yapvo msa ndzihi électorat kamili, harumwa emabavu hapvo yakaye mara yo wendji, wadjeleza uya ukana, kwatsunga mhono ze fikira zahanyu. Izo mengoni, nwana ndrongo ndrongo watiti rakahandza rimunisheni wo, emakati yanu, rimuonesheni ya ukana, hakika pvanu ntsi dju, ngiyo hama table rase, mdru katsiona hata mba ndrongo ikao, ndo iliyo, mdru katsiona hata mba mwendo ikao, ndo ilona, wandru wa siasa wanu ya ukana, wadjipangao, wadje, wende, harumwa voti. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ngarimuoneshao ni ya wadjau ya ukana, ehawa hunu masiwani makati ya mwiso yanu, nuwono hama wakomori wao, zila taabu ikao ndo walo nizo, ndo za wasuhulisha, mana ho kweli ya pvasa, eka kutsina 3000 wahula kilo 2 za ntsohole, kuna ulamba hindru. Na hunu haina usiku, e Onicor ngedjao hunu masiwani. Eba, entsohole inu ngendonda. Afikiri ya ukana izo mengoni, neze ndrongo ikao zihafilisha imaraiya omwisoni hunu. Sha harumwa izo pia, izo ridjo mwambiani, eba kweli, ze voti zahe mawakala zidjao zinu, ngazidjo ukana zila surwa za voti ikao zo udjiri harumwa yentsi. Almuradi, ngarimnikoni ye suala yinu nyi Wakomori, mwivirilie, mwifikirie, mdjionese ya ukana kweli, maraiya wawo ntsi dju pvanu ngiyo hama pvanu kapvana ka ukanyi tsaguzi, mana mdru katsuona hata mbala. Sha rendo wangalia mengoni neze ndrongo ikao harumwa ze voti zidjao zinu ngi mabavu yalo madziro ikao mdru ngudjiswe masuala. Lile bavu la Bambao linu, ikao le bavu la Bambao likana itswadaho, yakalitrendeya harumwa CRC. Na le shitswadaho isho hatolwa, apvasa ngapvo wanazidjana, waungao mhono ze fikira za Raisi Azali. Eba wanazidjana wao, waona ze ntsida ne fursa yokana washinde, warenge zila, ila force yakana shehani, wa inika Azali, yahe Bambao almuradi, ibakisha nyi Wakomori haswa, ndanyi mridungao pvanu mdjudje ye affaire inu mdjiuzise, eka kweli wandru wanu ngwaona ila ntsida ya ushinda wadunge ze fikira zinu waendelee nizo. Almuradi, izo ra constater harumwa yentsi, emakati ya mwiso yanu, ngariwonao hama, eraiya waye, eyankili yahahe, ihafili hahaye la maesha madziro, ikao ndo riya traverser we makati yanu, mana ho kweli ho masiwani hatru hunu, omwenje kautsi. Na yapvo riwono juzi pvanu, pvatolwa zana zitso ntsashi, zinikiwa le shirika la Sonelec. Tsi Mwali, tsi Ngazidja, tsi Ndzuwani. Rendo wangalie makati yanu, eka kutsina 300 wahula kilo ya basmati kuna ulamba hindru usiku ndawe no wana. Riwono juzi ye Onicor idja, ngapvo ihuziwao 2000, na wahuzao 2003, ngapvo wahuzao 2004, ngapvo wendao hata 2006, na wendao hata 2000. Izo pia Wakomori kwatsu zavale. Eba kweli, wandru siasa wanu ngwadjo kubalilia stratégie hindrini, maudu, wadje ho midjini hatru, ili waeleze Wakomori ya ukana ngasina fikira tsa zinu, namridunge, ba ngaridjo shinda rimfanyilieni mba ndrongo iho rendao. Almuradi, yanu mengoni ne masuala ikao ngaridjuzisao baadhwi yahatru, oliho nde sheduku mkama, shilona wandru wa siasa mwisoni hunu, ketsina wandru washangirao Azali, ketsina wandru walio kinyume naye, sha hena mndru, ambe si ngaridjo subutu rambe, hafiliha ne maesha yahahe hapvo yakaya, ze ndrongo izo, kazisi nyangu, hunu masiwani. Waona mengoni wana flash info rakandza rimuvurize niwo ya ukana, hawa wiyo heli mndru yaonao harumwa yentsi, eba no ishatsongeza wandru wa siasa wasaiduku hindri. Eba pvanu wowo ngwafikiriyo hindri, oliho eze nyitsaguzi zidjao. Na umwambiani wadjau ya ukana makati yanu, harumwa yentsi, ye hawa wiyo ibadiliha, ngarendao harumwa mvua za kusi ikao ze mvua izo, zo ula harumwa Bambao udjilia, hunu Itsandraya, zisasanya yentsi ye makati yanu, karitsudjua ya ukana, pvo dju yapvo, ye hawa ngedjo henda na ukandje mambapvi, sha hakikatan hunu masiwani, makati rilo nayo yanu, haswa nda hunu Moroni, ye mvua ngenyao za msinadi, nyi wandru ikao ngamdjihundrao harumwa emabavu mbali na mbali, mwadjohandza msihe harumwa omdji wa ezi, mndru natsodjipanga ne mna mwavuli, au ne mna capuchon, eshelee, eka ngwandzo yadje yafanye zila kharaja za kikawaida zahahe. Yapvo hata mpaka nda yapvo, ritsoka handza rimunisheni mbapvi harumwa upande wahe siasa ne maesha ya ukaya, upande wahe siasa, mndru katsudjua hakikatan wandru wanu ngwafikiriao ndrongoo hindri, na pvesa pvabakisha mezi mili na sundji harumwa nyitsaguzi za nyumeni, upande wahe maesha ze ndrongoo katsi nyangu, tabu ntsohole, tabu mwenje, izo pia Wakomori kwatsu zavale, na ughali wa maesha ikao wairemao wanantsi emakati yanu. Hata mpaka nda yapvo, wangalizi watukufu, ritsoka handza rimnikeni mbapvi holiho nde zashelewa harumwa entsi, na uomba Mungu riparisane harumwa zasaya, rirudi rirenge omono atanga unu rupveshe ze fami za mbaba yahatru mze Adamu wahe omdji mtukufu wa Maweni ya Itsandra, yekao hakaya militant mhuu wahe parti Juwa, ngarudjo urenga omhono atanga unu rupveshe ze fami zahahe, na uomba Mungu riparisane harumwa wana mukhtaswari wasaya, wangalizi watukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.